Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 8, a tang 16na pan 18na ciang i sim hi. Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho in khuavak thu, khuavak i thupitna, khuavak i manphatna thu eite hong theisak hi. Lai Siangtho sungah khuavak i thu eite na i et tak ciangin ah a tomin ah nam thumin ah eite na i mu thei hi. Nam khatna ah khuavak i cihna Pasian i ompihna lim ahi hi. Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in ah leitung a bawl tak ciangin ah a gen masak penpen kammal in ah bang hiam cih leh khuavak om ta hen cih thu ahi hi. Paikhiatna Lai Siangtho sungah zong Egypt gam panin ah Israel mite a paikhiat tak ciangin ah Pasian in ah amaute zan in ah meikhuampi tawh ompih in ah amaute pai nading lampi a tan hi cih thu eite na i mu hi. Amaute khuavak dingin zan in meikhuampi tawh amaute a makaih hi. Hih thute i et tak ciangin ah khuavak i cihna Pasian ompihna lim ahi hi. Khuavak i muh tak ciangin ah Pasian in ah hong ompih hi. Pasian in ah a ompih hi cihna eite na i tel thei hi. A nihna ah khuavak i cihna Pasian mahmah ahi hi cihna zong Lai Siangtho in ah eite hong hilh hi. Isaiah a lian 9 a tang 2na sungah eite na i et tak ciangin ah khuamial thukna gam sungah a teng mite tungah khuavak tan khin zo hi. Messiah pen khuavak tawh gente hi. Pasian pen khuavak tawh gente hi. Tua bek tham lo in ah John a khan lian 1 a tang 9na sung zongah thu in khuavak taktak hi a, amah leitungah hong pai-in mi khempeuh khuavak hong pia hi. Pasian mahmah in ah khuavak ahi hi. Tua manin ah Topa Jesu mahmah in ah keimah in ah leitung khuavak ka hi hi ci-in ah Topa Jesu mahmah in ah gen hi. Tua bek tham lo in ah Late Lai Siangtho sungah zong Topa in ah ka khuavak le ka hotkhiatna hi a, kua kihta ding ka hi hiam ci-in ah Late Lai Siangtho sungah eite na i za hi. Tuate i et tak ciangin ah Pasian in ah khuavak ahi hi cih thu eite na i mu hi. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah ei thuzui mite, thu um mite in ah khuavak ahi hi. Khuavak i cihna ei thu um mite, Pasian tate ahi hi. Ci-in ah Matthew khan lian 5 a tang 14na sungah eite na i mu hi. Note na leitung i khuavak na hi uh hi. Ci-in ah Topa Jesu mahmah in ah eite kiangah hong gen hi. Tua manin ah hih thute i et tak ciangin ah Pasian mahmah zong khuavak ahi hi a, khuavak in ah Pasian ompihna lim hi a, eite mahmah zong khuavak ahi hi. Tuni in ah eite tuisawpna sakramentu i sanpa kipanin ah eite Pasian tate i suak a, leitung i khuavakte i suak hi. Eite sungah Pasian hong om a, Misiangtho Paul i a gen mah bangin ah eite na misiangthote i suak khin hi. Tua manin ah eite na tua khuavakte a selcip dingte, tua khuavakte eite na eite ading bekin ah a kemcingte hi lo ding hang a, tua khuavakte mite na a muh theih nadingin ah khuavak mite adingin ah a tante hi ding tuni in ah Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi. Khuavak i pianzia in ah bangzah ta in khuazing sungah om hangin a kimu thei in ah khuavak ahi hi. Mite muh lohna ah eite i sepkhiat na hoih na phate pen ni khat ni tak ciangin ah hong kilang teitei ding hi. Tua mah bangin ah eite kidop dingin ah eite gen ahi zongin, eite bawl ahi zongin, khuazing ah a kibawlte khuavak ah hong kilangkhia veve ding hi. Tua manin ah eite na thusiate a bawl dingte hi lo a, thuhoih thuphate a kilangsak dingte i hi hi, ci zong tuni in ah i phawk ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh a kiselcip hangin a kilangkhia lo ding bangmah om lo hi. A ki-imcip hangin a kitheikhia loin khuavak ah a tung lo ding bangmah om lo hi. Tua ahih manin ah tua khuavak ah hong tun thei, a tung thei dingin ah eite in ah na hoih na phate i sep ding kisam hi. A kilangkhia ding mah ahih manin ah, a kilangkhia dingin ah eite in ah khuavakte, mite adingin ah a tante, Pasian tate i hihna, Pasian thu um mite i hihna, mite lakah a kilangkhiasak khuavak a tante i hih theih nadingin ah tuni Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi. Tua ahih manin ah eite in ah khuazing sungah khuavak a tante, lungzing in ah a om mite kiangah lungnopna a puakte, lungkia thanem mite kiangah eite in ah lungnopna, thalawpna, lungmuanna a puakte i hih theih nadingin ah tuni Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi cih phawkin nisim nuntaknate sungah hanciamin tha la ciat ni.